Aldın ala, assalawma áleykum, húrmetli bankimizdiń klientleri, yaǵnıy mijozlari. Búgin, minekey, usınday klientler menen, yaǵnıy isbilermenler menen ushırasıw kúni belgilenip turǵan eken. Búgingi kúnge 12-may kúni, 2025-jıl. Sol múnásibet penen sizlerge bankimizdegi barlıq ónimler boyınsha qısqasha bir túsinik berip ótsek. Sol barısında azǵantay bir soraw-juwaplarım boladı. Túsinbegen sorawlarıńız bolsa, qosımsha berip bara beresiz, túsindirip bolǵannan keyin. Eń birinshi gezekte túsindirip ótetin bolsaq, bankimizdegi kredit mahsulotları, yaǵnıy bank ónimleri haqqında azǵansha bir túsinik berip ótetin bolsaq, búgingi kúnde bizlerde Shımbay Agrobank filialına biriktirilgen altı máhállemiz bar. Atın atap ótetin bolsam, Abat mákan, Baxıtlı, Berdaq, Kónshi, Temir jol hám de Qarakól máhálleleri bizlerdiń bankimizge biriktirilgen. Sol múnásibet penen bizlerdiń bankimizge biriktirilgen usı máhállelerdegi jumıssız puqaralardıń, yaǵnıy jumıs islemeytin, úyinde jumıssız bolıp, oqıwdı pitkerip, qanday da bir isbilermenlik penen shuǵıllanayın dese, kredit alıwǵa qol jetimi bolmay atırǵan bolsa, sol múnásibet penen bizler bankimizdegi usı jumıssız puqaralarǵa ajıratılatın kreditlerimiz bar, sol kreditler boyınsha qısqasha túsinik berip ótemen. Birinshi gezekte aytıp ótetin bolsaq, yaǵnıy jismaniy shaxs deydi, физический лицо. Jismaniy shaxslarǵa beriletin kreditlerimiz bar. Házirgi kúnde 5 million sumnan 50 million sumǵa shekemgi aralıqtaǵı kreditlerimiz bar. Jıllıq 25 payızdan 1 jıldan 5 jıl múddetke beriledi. Er balalarımızǵa 25 payızdan, hayal-qızlarımızǵa bolsa 23 payızdan kreditlerimiz bar. Bul kredit qanday tárizde beriledi dep oylap otırǵan shıǵarsız, sol sebepli sol boyınsha da túsinik berip ótetin bolsam, 5 millionlıq kredit liniyamız bar. Qanday da bir ózin úy sharayatında ózin-ózi bántlep, yaǵnıy salıqtan dizimnen ótkennen keyin, dizimnen ótedi, ózin-ózi bántlegen haqqındaǵı maǵlıwmatnamasın alıp, qanday da bir sharwashılıq bolar, bolmasa parrandashılıq bolar, úy sharayatında bir 10-15 tawıq baǵaman dep ne qılıp otırǵan, isbilermenlik penen shuǵıllanaman dep otırǵan puqaralarımız júdá hám kóp házirgi kúnde. 5 millionlıq kredit liniyamız 1 jıl múddetke beriledi, 12 ayǵa, yaǵnıy 1 jıl múddetke plastik kartaǵa satıp beremiz. Jıllıq 25 payızdan er balalarımızǵa, jáne bir márte aytıp ótemen, hayal-qızlarımızǵa bolsa jıllıq 23 payızdan beremiz. Buǵan kerekli hújjetlerdi aytıp ótetin bolsaq, birinshi gezekte óziniń shaxsın tastıyıqlawshı pasportı kerek, puqaralıǵın tastıyıqlawshı pasportı kerek. Keyin máhálledegi hákim járdemshisine jazba túrde bir bet ǵana tavsiyanama jazıp beredi hákim járdemshiler. Sol hákim járdemshilerden alǵan tavsiyanamańız benen pasportıńızdı alıp, keyin salıqtan dizimnen ótkenlik haqqındaǵı maǵlıwmatnamańızdı qanday da bir jónelis boyınsha sharwashılıq, parranda bolmasa basqa da bir islep shıǵarıw, xızmet kórsetiw jónelislerinde ózińizdi bántleseńiz, bizler sizge skoring tahlili nátiyjesine kóre istoriyalarıńızdı kórip, sizge 5 million sum kreditti 2 kún, uzaǵı menen 2 kúnniń ishinde ajıratıp beremiz. Bul 5 million sumǵa shekemgi beriletin kreditimiz. 1 jılǵa, 12 ayǵa beriledi. Keyin 17 million sumǵa shekem beriletin kredit liniyamız bar bizlerde. Bul da bul plastik kartaǵa salıp beriledi. Bunıń múddeti 48 ay múddetke, yaǵnıy 4 jılǵa beriledi. 4 jılǵa 48 ayǵa, 6 ay imtiyazlı dáwiri menen beriledi. 6 aydıń ishinde imtiyazlı dáwirin tólep barasız, 17 million alsańız. Tek ǵana 17 million almawıńızǵa da boladı. Maksimalnıy summası sol 17 millionǵa shekemgi bizneske birinshi kómek, bizneske kómek kredit liniyasınan 17 million sumǵa shekem beriledi. 15 million alsańız hám boladı, 10 million alsańız hám boladı, 12 million alsańız da boladı. Sol qálegen 17 million sum, 5 millionnan, 1 millionnan 17 million sum aralıǵındaǵı neni ózińiz belgilep kreditti alsańız boladı. Kerek summańızdı hákim járdemshige barıp, tavsiyanamańızdı jazdırtıp alsańız, maǵan 15 million pul kerek, kredit almaqshıman, sonday-sonday Agrobankten deseńiz, sizge tavsiyanamańızdı jazıp beredi. Keyin ózińizdi ózińiz bántleysiz, keyin buǵan úshinshi shaxs kepilliginde sug'urta kepilligi ya bolmasa kepil ákelseńiz boladı. Máselen, siz kredit alasız ba, qasıńızdaǵı ómirlik joldasıńız mámleketlik jumısta isleytin bolsa, sonıń pasportın ákelseńiz, bizler skoringten ótkerip, ótetin bolsa, jetetin bolsa da aylıq dáramatların esaplap, sizge 17 million sumǵa shekem kredit ajıratıp bere alamız. Bul da plastik kartaǵa salıp beriledi, bul kreditimiz. Keyin máhálle loyihası degen kredit liniyamız bar bizlerdiń, júdá bir jaqsı kredit. Isbilermenlikti bir keńnen rawajlandırıw ushın, baslaw ushın bir imkaniyatlarǵa tolı desek te aljaspaǵan bolamız. Sol sebepli Máhálle loyihası, bul bir jılda, 5 jıl múddetke jıllıq 25%dan er balalarǵa, bul da hayal-qızlarımızǵa bolsa jıllıq 23%dan ajıratıp beremiz bunda. Bul da, bunı tártibi sál anaǵan qaraǵanda ózgeshelew boladı. Ana bizneske birinshi qádem, keyin bizneske kómek kredit liniyamızǵa qaraǵanda az-maz ózgeshelew boladı. Bul máhálledegi usı bekitilgen, usı Agrobank Shımbay filialına bekitilgen altı máhállemizdegi máhálle bankiri, máhálle agenti bar, bizlerdiń ózimizdiń qánigelerimiz. Sol máhálledegi jumıs alıp barıwshı bizlerdiń qánigelerimiz boladı. Solarǵa barsańız, sizge jazba túrde tavsiyanama jazıp beredi. Birinshi gezekte siz qanday da bir isbilermenlikti jolǵa qoyıw maqsetinde úy sharayatında qanday da bir isbilermenlikti jolǵa qoyıw maqsetinde baslap atırǵan bolsańız, kóredi. Siziń, máselen, sharwashılıq penen shuǵıllanaman deytin bolsańız, iri shaqlı ya bolmasa mayda shaqlı qoy, eshki menen shuǵıllanaman deytin bolsańız, sharwashılıq jónelisinde siziń úy sharayatıńızdaǵı orınlardı úyrenedi, keyin sizge sóytip bolıp sizge tavsiyanama jazıp beredi. Bul da sugorta, úshinshi shaxs kepilligi menen, keyin kredit támiynatı túrine úshinshi shaxs kepilligi bolmasa sugorta kepilligi menen ajıratıp beremiz bunda. Bul 5 jıl múddetke, yaǵnıy 60 ayǵa beriledi, 2 jıl imtiyazlı dáwiri menen. Bul da er balalarǵa jıllıq 25%dan, hayal-qızlarımızǵa jıllıq 23%dan plastik kartaǵa salıp beremiz bunı da. Bul aytıp ótken kredit liniyamız, aytıp ótken kredit liniyalarımızdıń bári házirgi kúnde ashıq. Eger de mútájlik bolsa usı kreditlerge, máhállede túsinbegen sorawlarıńız bolsa, qosımsha soraw berseńiz de boladı. Bolmasa máhállege úydegiler menen oylasıp turıp, máhálledegi hákim járdemshi, bolmasa máhálle bankiri, máhálle agenti menen oylasqan halda sizge tavsiyanamańızdı ákelseńiz, bizlerdiń usı Agrobank Shımbay filialında máhálle bóliminiń eki qánigesi bar. Sol eki qánigege aparıp, hújjetlerińizdi berseńiz, sizge kreditlerińizdi uzaǵı menen 2 kúnniń ishinde rásmiylestirip beredi. Bul jismoniy shaxslarǵa, yaǵnıy физический лицоǵa shıǵatuǵın kreditlerimiz bar. Keyin isbilermenlikti keńnen rawajlandırıp, aldınnan isbilermenlik penen shuǵıllanıp kiyatırǵan bolsańız, eger de qanday da bir, sonı keńeyttiremen dep, kreditke mútájlik bolıp, siz kredit almaqshı bolsańız, jáne de bir 312-sanlı qarar tiykarında beriletin kreditimiz bar bizlerdiń házirgi kúnde. Bizlerdiń rayonımızdıń taypası úshinshi taypaǵa bólingenligi sebepli, úshinshi taypada bolǵanlıǵı sebepli bizler islep shıǵarıw jónelisinde 7 jıl múddetke, yaǵnıy 84 ay múddetke, 36 ay imtiyazlı dáwiri menen 100 million sumǵa shekem sugorta kepilligi menen, keyin 300 million sumǵa shekem girew tiykarında, zalog deymiz ǵoy, zalog tiykarında kreditlerińizdi ajıratıp beremiz. Bul ushın siziń esap betińiz, YaTT kárxanańız bola ma, bolmasa MShJ kárxanańız bola ma, usı kárxanalarıńız Shımbay Agrobankte esap beti ashılǵan bolıwı kerek shártli túrde. Jıllıq aylanısıńızdan kelip shıqqan halda kreditińiz beriledi. Máselen, siz tazadan ashıp atqan bolsańız, qıyınshılıq tuwdırıwı múmkin kreditti alıw ushın. Bolmasa basqa bankte bolsa da счёtıńız, yaǵnıy esap betińiz Xalıq bankte bola ma, Mikrokredit bankte bola ma, sol banklerde bolsa oborotlarıńızdı ákep kórsetseńiz, bizlerge neńizdi, sóytip счёtıńızdı, yaǵnıy esap betińizdi kóshirip ákelseńiz, bizler sizge 100 millionnan 300 million sumǵa shekem sugorta, keyin girew tiykarında sizge kredit ajıratıp bere alamız. Qısqasha túsinik bergen bolǵan bolsaq sizge, sizlerge qısqa ózińizde bir sorawlar bolsa, kredit máselesi boyınsha, bolmasa bankimizdegi neler boyınsha sorawlar bolsa. Kepil bolmasa, kepil jumıs islemeymiz ǵoy úyimizde hesh qaysısı. Siz endi jumısta bolmasańız, sizge bizler jańaǵıday endi счёtım joq, nem joq degen mániste aytıp atırmız ǵoy. Jumısta bolmasańız, sizge biz 5 millionnan 50 million sumǵa shekemgi kredit bere alamız. Biraq usı jańa Agrobank Shımbay filialına biriktirilgen altı máhálledegi jasawshı puqara bolıwıńız kerek. Sebebi Abat mákanda turaman. Abat mákanda tursańız, как раз bizlerdiń máhállege tuwrı keledi. И sizge qanday da bir ne, bul isbilermenlikti ózińiz bir rejelestirip qoyǵan bolsańız, jańa aytıp ótkendey, bir mısal keltiretin bolsaq, sharwashılıq, parrandashılıq, basqa da xızmet. Qalaǵa shıǵıp, anaw-mınaw mayda-shúydege boladı ma ondayǵa? Boladı, boladı. Xızmet kórsetiw jónelisinde almaqshı bolsańız, bir 15 million kredit kerek bolsa, siz máhálleńizdegi hákim járdemshige barsańız, sizge jazba túrde tavsiyanama beredi. И keyin menen salıqtan dizimnen ótken haqqındaǵı maǵlıwmatnamańızdı úshinshi shaxs kepilligi bolsa, kepil taba alsańız kepil, bolmasa sug'urta kepilligi menen sizge kredit ajıratıp beremiz. Sorawlar bolsa, biymálel.